hning tơlơi dŏ dơ̆ng hăng tơlơi dŏ prăk ƀuah, laih ƀu thâo krăn kơ tơpul, laih dơ̆ng kơ bruă hiam ngă mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn ră anai tui kâo ƀuh, tui kâo hmư̆, rĭm kwar, rĭm anih, mă mơ̆ng anih huyện Chư Prông, tỉnh Gia Lai, truh pơ anih huyện Phú Thiện, truh pơ anih huyện Phú Thiện, truh pơ anih tỉnh Phú Yên dih. Hmâo tŭ tui duah tui tơña. Yua ră anai lĕ, tơlơi pơkah tơpul anai ƀu djơ̆ phrâo ƀơi anih tơpul. Yua lu tơpul mơkŏn met wa ayŏng adơi ah, ană kwar. Anŭn mơi pơtă brơi tơ ih, kiăng ih thâo răng. Laih dơ̆ng ih thâo pơñen kơ lŏn ala tơpul, ƀu djơ̆ ta mŭt tơpul dih, ƀôdah tơpul anai ôh, arăng thâo pơkra mă bruă kơ ană čư̆ rơbê ta. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai anai lĕ, rĭm hrơi mông, pơdah đĭ, ană kwar ta, brơi ƀing ih thâo mưn, laih thâo răng. Yua anŭn. Anŭn yua hơget lĕ kơ mơi kiăng lĕ ƀing ih thâo mưn, laih kiăng thâo răng. Yua tơlơi anŭn kơ lŏ pih pang. Hơdră anai lĕ, ƀu djơ̆ kơ ană plơi pla kơ tơpul yơh. Hơdră anai lĕ ƀu djơ̆ jing tơbiă mơ̆ng čar tač rơngiao brơi. Yua anŭn tơbiă mơ̆ng čar tač rơngiao brơi hiư̆m pă ta ƀuh. Anai ñu kiăng tơ kâo mĭn, kiăng tơ kâo lăng. Gơ̆ găp hiăp mơ̆n, ƀiă mơ̆n anai, samơ̆ pô ră ruai anai yơh, ñu hler hyu. Đa lĕ kơ gah hơjai, kơ sơgiam đôč đa samơ̆ tăng mă hai. Yua anŭn ñu pơtlŭt pran jua ayŏng adơi plơi pla ta hơnai đa. Ñu hoang mang, yua pơhiăp Yuan lĕ. Đa lĕ tơpul ƀơi, đa lĕ tơpul ƀơi kơ thâo, kăn thâo. Yua anŭn sĕ anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn anai ƀing ih dŏ čar Việt Nam. Ƀing ih dŏ mơ̆ng tơlơi tơnap tap. Yua dah ƀing ƀu thâo krăn ôh hrơi pơgi hiư̆m pă ñu jing. Ih thâo ƀuh klă lăng pơñen. Pih pang bruă. Anăm kơsung tui kơ bruă arăng mơ̆ng ngă ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ră anai kơ mơi kiăng tŭm hĭ asăp pơdŏng blŭ anai lĕ ră ruai brơi kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta brơi thâo răng. Yua ră anai lĕ tơlơi mčŭt mčur anai lĕ hơdră mơ̆ng tơpul tač rơngiao brơi. Lĕ lu hơdră đa lĕ mŭt tơpul dih, đa lĕ mŭt tơpul dih. Anŭn anai ƀing dŏ čar tač rơngiao, wơ̆t ƀing dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ anih Campuchia. Tlaih laih, mơ̆ng anih čar Việt Nam. Tơpul dih tŭ, tơpul dih tŭ, ta ƀu lĕ ôh, tui hlơi kơ ñu pơmĭn ñu pô. Pơ ayŏng adơi dŏ pơ lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă. Ñu dŏ ƀơi tơngan arăng, ƀơi ƀah arăng. Anai lĕ tơpul dih, tơpul dih kơ ñu pơrŭng tăng tơ ñu hiư̆m pă. Truh kơ kơnuk kơna hiư̆m pă. Mơ̆ng truh kơ kơnuk kơna, kơnuk kơna nao mă yơh. Mơ̆ng anŭn anai ta rơngot, met wa, ană kwar ah. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai lĕ brơi tơ ih thâo mưn, laih dơ̆ng thâo krăn, laih kơ pih pang bruă ngă, anăm lăng kơ mơnuih ƀơi lŏn ala ôh. Anŭn ta hmâo mơ̆ng đưm rơnŭk hlâo dih, ƀing met wa khua mơduôn wơ̆t kơ pô. Ta hmâo lĕ luh kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ñu plư ta laih. Đa dŏ sang krư̆ đa 10 thŭn. Đa 6 thŭn, đa 7 thŭn, đa 8 thŭn. Đa truh 18 thŭn đa. Yua anŭn. Yua hơget lĕ. Yua lĕ luh kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ngă bruă. Yua anŭn tơlơi ngă bruă anai kơ ană kwar ah. Pih pang hăng tơlơi hơdip kơ ta pô. Arăng dŏ pơkra. Yua kơ ta pô mơ̆n. Ƀu djơ̆ lu tơpul ôh, arăng thâo pơkra. Ƀu djơ̆ sa tơpul ôh, arăng thâo pơkra. Arăng thâo pơkra ta lĕ ta hăng pran jua ta hăng anih đôč. Tih lĕ tơpul dih tơlơi hiăp ană mơnuih ta kơ hmâo lĕ lu wơ̆t laih ayŏng adơi ah. Tơlơi pơhiăp mơnuih ta mơguah ñu phat lăm ñu tê. Anŭn anai đa lĕ ƀuh ñu anai tơlơi đaŏ lĕ ñu lah. Ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆ ñu, ñu ruai kơ hmư̆ djơ̆ tăm yơh. Pô tih lĕ mơsĕ mơ̆ ñu anŭn đaŏ ƀu djơ̆ ôh ñu. Đaŏ kơ bruă lŏn ala ñu. Hiư̆m pă ta hmư̆ dua gah. Anŭn tơlơi kơpul kơmơi kiăng pơdah, met wa ană kwar ta, kiăng tơ ih thâo răng, yua dah ƀing ih dŏ amăng tơlơi tơnap tap. Mơi dŏ ataih laih, tlaih laih, mơ̆ng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ngă sat kơ mơi. Yua anŭn kâo dŏ anih anai, yua kâo ƀuh kơ lĕ tŭm bruă mơ̆ng anai pơtlôn dih. Ta tơlơi tơnap tap rin ƀun, tăp năng ta anai dŏ arăng mă sơkrư̆ hĭ ta anai ta yua ruai pơ dih, mŭt tơpul anai, mŭt tơpul anai, ta ruai pơ dih, ruai pơ anai kơ ñu truh, anai ta ñu mă hĭ ta, pơ sang anŏ ta. Đa lĕ 50 thŭn laih arăng nao krư̆ hĭ 10 thŭn dơ̆ng. Dŏ hĭ 60 thŭn, đa hmâo anŭn hmâo. 60 thŭn đa wă kă tơlơi tơnap tap hĭ, đa rơngiă hĭ ƀơi sang krư̆. Anai hiư̆m pă pô tơpul thâo mơ̆. Ƀu thâo. Anŭn kâo lĕ met wa ayŏng adơi plơi pla ta. Ih lăng wơ̆t rơnŭk ƀing đưm dih huĭ ta ƀu thâo. Arăng lu tơpul mơ̆ hă arăng krŭ. Hmâo ta sa đôč. Pơ ta anŭn lŏn ala ta wơr, mă đôč samơ̆ hiư̆m pă lĕ, ta kiăng kah phung kah tơpul. Abih bang bruă ta ngă yua kơ ană plơi pla sosel, hiam yơh ta ngă kơ ană plơi pla, samơ̆ hiư̆m pă ta ngă plơi pla kiăng pơhơdip kơ ană plơi pla. Anăm pơkah tơpul ôh. Tơpul dih tŭ, tơpul dih tŭ, ta nao, ƀing pơ ană plơi pla bĕ. Wơ̆t ƀing dŏ čar tơngao kơ kă mơ̆, dưm bruă kơ ană kual plơi pla, dưm bruă pô thâo ngă bruă sĭt. Anŭn ta dưm yơh ñu djă bruă. Anai kâo dŏ lăng kâo ƀuh ƀing ayŏng adơi ta, mĕt wa ta mơ̆, dưm bruă ƀing ñu pai anŭn. Ƀing ngă akŏ dua gah anŭn yơh ñu dưm bruă kơ gơ̆. Ƀing ngă akŏ dua gah dưm anai bruă dua gơ̆ anŭn ñu ƀai hmâo ƀơ̆ng hmâo đơi tăm ih tơ ñu. Hiư̆m pă lĕ ñu hŏk lĕ prăk mơ̆ Mi ñu ƀơ̆ng mơ̆, prăk ayŏng adơi ta. Ñu rơkâo prăk ayŏng adơi ta ñu ƀơ̆ng mơ̆. Lĕ prăk cộng sản kơnuk kơna đảng cộng sản ñu ƀơ̆ng mơ̆. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ dua gah. Jing ñu ƀu thâo krăn ôh jing. Ñu ngă kơ prăk đôč. Anŭn tơdah ta ruah bruă, ruah ayŏng adơi plơi pla kiăng hmư̆ tơlơi pơhing. Ta mă bĕ ƀing kơ tŏng ten. Hlơi tŏng ten mơ̆ng hlơi thâo lĕ. Ta thâo yơh, kring dih kring anai ta thâo pô anai. Hlâo ta či dưm bruă ñu pô anai, hiư̆m mơ̆ pă ñu. Ñu đuaĭ hyu, hyu hiư̆m ƀai, pô hlơi ñu thâo. Ñu kiăng đuaĭ hyu mơ̆. Ƀôdah ñu thâo gum gôp mơ̆, pran jua ñu hmâo tơlơi khăp mơ̆. Khă dah ñu lĕ hmâo tơlơi đaŏ tơ mơ̆ ñu lĕ. Ta khŏm lăng mơ̆. Anŭn mĕt wa, ană kual. Anŭn wơ̆t kơ mơi pô kơ kĕ mơ̆. Kơ mơi dŏ anih ataih anai, mơi kơ ƀuh anai lĕ lu tơlơi anai rơngot. Kơ ayŏng adơi plơi pla ta. Kơ tơlơi, kơ bruă ngă anai. Anŭn kâo kơ sưm. Kơtŭng, kơ lĕ kơtŭng, đŭng tơlơi ruă ruai anai kơ čưm anai lĕ kiăng rĭm čô, mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla ta anăm tơwăl, sa mơta tơlơi kơt ôh. Lĕ dơ̆ng brơi tơ ih thâo răng, kơ tơlơi hơdip. Rĭm hrơi mông. Yua ră anai lĕ abih bang bruă arăng lợi dụng cơ hội anai yơh, arăng pơngă kơ ană čơrê pê ta, arăng prai kơ mĕt wa khua mduôn ta. Ta pơmĭn lăng ta ƀuh ayŏng adơi ta dŏ arăng ñu ký kết anai lĕ, tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, ñu ƀu ngă đăk ta anŭn ñu lĕ, ta lĕ, ta pơmĭn ta pô. Kăng ñu ký, kăng ñu ƀuăn krŏng ƀơi arăng, kăng jai ñu ngă kơtang. Kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ta ih thâo laih, kơ tơlơi anai. Yua hơget kâo lĕ ta ih thâo laih, yua kâo pô, kâo bưp laih. Ñu hmâo oanh, hmâo huĭ kơ ta ah. Ta mĭn lĕ ñu ký anai yơh, ñu hmâo ngă kơ ta hmâo ôh. Anŭn ñu hmâo ký anŭn ñu huĭ. Ñu ký lĕ ñu ƀu huĭ ôh. Ñu lĕ ƀuăn krŏng rĭm thŭn, ñu lĕ ƀuăn krŏng kơnuk kơna. Pơ čar tač rơngiao dih. Ta hơget ñu ăn hô kơ ta, ñu ƀu lăng mưč mač ôh kơ ta mĕt wa. Khă dah tơ đưm đă dah hlâo đưm biă mă thâo rĭm thŭn, rĭm blan mơ̆ nao pơdah. Pơ kơnung quốc tế dih. Ih ƀuh mơ̆ ñu kơtang mơ̆ dŏ ngă čăm piêng ta, nao krư̆ ta abih thŭn. Đa djai hĭ sang krư̆. Lĕ dơ̆ng tơlang mơ̆ sang krư̆ kăn tui djă klĕ lĕ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn. Yua anŭn hrơi anŭn hlâo dih ta hmâo lĕ luh laih. Ta ngă mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă. Ta ƀu brơi ană plơi pla ta, ƀu brơi tơpul bruă ta. Găn hăng tơlơi dŏ sang krư̆. Ta anăm brơi mĕt wa plơi pla ta dŏ arăng čăm piêng. Ta ngă bruă kiăng pơhơdip kơ ană kual. Ană plơi kual ta tơm hmâo. Ƀiă đôč, samơ̆ ƀiă ƀiă arăng krư̆, ƀiă ƀiă arăng krư̆, pơ ană mŏ ană gơ̆, ană čô gơ̆, hlơi ƀu lăng. Yua anŭn mĕt wa, brơi ta thâo mă bruă anŭn nao hăng tơlơi gêh gal, nao hăng mă bruă hiư̆m pă, ruah mơnuih brơi ñu djơ̆. Yua anŭn. Yua anŭn mĕt wa kơ mơi dŏ anih anai lĕ lu tơlơi pơmĭn, rŭng răng rơngot hning mơ̆, kơ abih bang. Kơ ană kual ta. Tŭ tơnap tap. Anŭn yơh đa lĕ ñu anai hmâo tơlơi đaŏ yơh, ñu anai ngă bruă sĭt mơ̆. Tơlơi đaŏ mơ̆n mĕt wa. Tui kâo pô kâo ƀuh lu yơh. Rĭm ta kar kaĭ. Tơlơi đaŏ mơ̆n đôč tơlơi. Hơget kâo kiăng lĕ tơlơi đaŏ mơ̆n lĕ. Kiăng đaŏ Ơi Adai. Ih nao. Tŭ tơlơi iâu laĭ. Kiăng tŭ tơlơi iâu laĭ ih hiư̆m pă, ih hrăm tơm thŭn dơ̆ng, anai nao tŭ ƀơđen. Mơ̆n đôč tơlơi đaŏ mơ̆t lĕ ôh. Samơ̆ tơlơi ngă tui anai yơh. Rĭm čô ta kar kaĭ. Khă dah ñu lĕ kâo anai ngă tui pơhiăp Ơi Adai mơ̆. Ta thâo ƀuh pran jua ñu hiư̆m pă. Ta ƀu thâo. Tŭ ta ƀuh bruă ñu ngă đôč jing. Ta thâo ƀuh tơlơi hơdip ñu, mơ̆ng pran jua ñu. Bruă ngă. Tơlơi hơdip ană mơnuih ta lăng tơlơi khăp ñu dah mơ̆ ngă. Ƀu djơ̆ ôh ñu hiăp mă đôč anai ih lĕ ôh pô anai hmâo tơlơi khăp kâo. Tơ ñu pơdah bruă ngă mơ̆ng anŭn anai ƀing thâo krăn. Ñu khăp kơ ană mơnuih, ñu khăp kơ plơi pla. Yua dah mơnuih ƀơi lŏn anai mĕt wa ană kual. Rĭm čô kơ mơnuih đaŏ, yua hăng tơlơi khăp sel tơlơi pơhiăp. Samơ̆ pơđuh wơ̆t tơƀô bruă ngă anŭn ƀiă đôč. Yua hơget lĕ, kâo lĕ bruă ngă ƀiă đôč. Ñu tŭ đing, tŭ hơi. Hiăp ƀuh ñu lĕ kâo khăp mă kơ ih, dah kâo hmâo dram gơnam kâo brơi kơ ih, brơi anai dih. Tơlơi hiăp mơ̆n. Samơ̆ ñu tŭ lăng, ñu hmâo dram gơnam tui mơ̆n ñu tui ngă tơ anŭn. Yua ană mơnuih ta lĕ ta dŏ ƀơi lŏn anai lu tơlơi kơnăm mơmŏt. Či ană Ơi Adai yơh trŭn mơ̆ lŏn anai. Lông lăng pô mdrŏng. Ñu lĕ abih bang, kâo hmâo ngă sa mơta tơ ñu tơña lăng Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu lĕ hiư̆m pă. Ñu lĕ kâo dŏ mơ̆ng anăp ƀu hmâo tơlơi dŏp, ƀu hmâo čem, ñu pơdjai mơnuih hmâo hơget ôh ñu lĕ. Kâo kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč ñu lĕ. Hiư̆m Khua Yang Yêsu lĕ, tơdah ih kiăng, ih kiaŏ tui kâo ñu lĕ, ih sĭ hĭ dram gơnam ih. Ƀơi anŭn pơyơr ƀing mơnuih ƀun rin hiư̆m pă. Tui, tơlơi ñu ngă hiam, tơlơi ƀuh kâo ngă añ, ƀu thâo hmâo tơlơi dŏp, ƀu hmâo ča djai mơnuih. Ƀu hmâo hưp ham ôh ñu tui. Samơ̆ hiư̆m pă. Khua Yang Yêsu lĕ kiăng ñu sĭ dram gơnam ñu. Pơyơr mơnuih ƀun rin. Mơ̆ng anŭn ngơ̆k. Ñu ƀu dưi tah. Bruă ngă tơlơi hơdip ta hmâo pha ra ôh met wa ayŏng adơi plơi pla. Anŭn ih anăm tui ôh mơnuih lŏn ala anai. Tơdah ih tui ih lăng kơ bruă ñu ngă, ih thâo yơh.